Shalom madihita salukna damang dainang hahangginang pinaribot nani haholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Andorak so masuk kita tu parminggot na tapahibul jala tapasonang marohata martang yang nahom mahita dinginat tabe. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna ruas ni Tuhata. Nunga sahat hita tu minggu parjolo dung Epipanias. Topik ni minggu sadarion mandok Yesus anak ni debata. Ia na di tanggal 6 Januari Ima ari Epipanias parningotan haroroni parrohasia purba laho manomba Yesus naim baru tubui. Gok hagogoon hasangapon dohot hamuliaon do Yesusi na patutoru dirina. Anggia malam patar tuhita huaso dohot hadirion ni Yesusi atong tasomba maimbada marende mahita siam bukwende nomor 2 ayat sadaro di 2 naing pujioku ho Jehovah. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumapa langit dohot tanoon. Amen. Songonondo ninna Tuhan Jehovah, hehe maho, marsinondang maho, ay narodop na panondangi ho, jala hamulian ni Jehovah bicar di atasmu, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na marasiroha, hudok kami mauliate tuho sian nasa rohanami, ala di jauho kami sian haholomon tuhatiuron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya dirajai tondim na badiai mahami, asalam ganda haporsion nami, jala asalam badia parangen nami, unang marlindang binahen ni portibion, asa sahat hami rapdohot akkana porsea di guarmu,
Tuhan uluan na sora suda, marhite hite anak haolongan nirham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marendehita siam bukwende nomor 75 ayat sada, naung bicar do panondangi. Tatangi homa patik ni debata di minggu sadarion, ima natar surat di patik palimahon, sahatu patik pasap puluhon, songonoma didok. Patik palimahon, ikon pasangapomu donatorasmu, asa martuaho, jalaleleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba de Batam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakuk. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasayahon, unang ho olo makatindakon hata nasotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nahombartu patikmi. Amen. Tapuji ma Tuhata marhite bukwende nomor 74, ayat 2 saha roditolu, sai marlas niroha hita. Doluhut
Tato poti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suhatu dosan para sirohami dahami na dangolon narodo hami tujolom manot poti dosa nami nagodangi di bagasan hajahaton dohami tubuh jala dang adong hapor siaon di bagasan rohan nami hian salu dohami manimbil sianak kadalamu masai godang do pangalesion nami di patikmu alai ingok mahami ale Tuhan ala ni dengan ni basam dohot asini roham sai unang paingot-ingot akka dosa dohot haposoon nami dohot pangalesion nami sai ingok mahami hombartu asini roham dohot dengan ni basam ala ni guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di hami di dosa nami nagodangi. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Songonondo pakka holongion ni debata di portibion. Pola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na saleleng ni leleng na di ibana. Hasangapom ma di debata na di gijang. Amen. Marendehita siang bukwende nomor 452 ayat sada namora tutu. Hatani debata turpu epistel limingguta sadarion imana tersurat di buku panurirang Jesaya di bindu 40 ayat sada saha rodipitu tajahama marsikat sorin alayang gonuaing songonondo hatani Jehovah si topaho ale Jakob jala si jadiho ale Israel unang ho mabiar ayahu dosi luluhon ho nunga pola hujo guarmu ahu na punaho Ai molo di bolus ho aek donganmu doahu manang ditari pariho akaba tangai dang umbang ako tung surape mardalan ho di bagasan api dang mosokkan naho jala dang gorho bahenon ni dilani api ai ahu do Jehovah debatam nabadia ni Israel si paluaho
nunga pola hulehon misir bahen perdenggananmu, kus dohot seba sikakmu. Di bahenna arga doho huida, marmulia jala ahu makaholongiho, jadi hulehon jol masikatmu, jala aka bangso sikat ni tondim. Unang homa biar aidongammu doau, parokku mapinoparmu sian habis saran, jala papungokku ho sian hasunduton. Dohonokku matu utara, paulak, dohot tu dangsina, unang tiopi, togihon ma aka anakku sian nadao, dohot aka boruku sian ujung ni tanoon. Ganuk jolma naung mapangguarhon guarhu, jala naung hutopa baen hasangapokku, naung hujadihon ro di naung hubaen, ima sahatna, martua doakan atua mengihon hata ni debata, jala nau peosa. Amen. Marende mahita muse siam bukwende nomor 120 sada, ayat sada tambah 5, Yesus Raja Nihuria. Taha tindakko maha porseautai, songon na hina tindakko ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagbebean siya di pabadia, andorang suabubuhat. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hao pinarsilang, na tua tu banua toru dung ditanom,
Na mulak mangulu di hari patuluhun. Nama naik tu surga lahundul tu siamun di bata Jehovah menaik pargoon nasut. Di sima ibana pembulak sobat on manghunwi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia kala dong sada huria na badia. Huria atau paniala Kristen akan abadia. Dohot dihasani dosa. Dohot diatai namando. Mulak mangulu sogot daging ni halak mang mate. Tabege matik ting ni huriata di bagasan nasa minggon. Salam. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Dawang dainang hahanggi pinaribut. Tabegi majolo tikting na masa. Di minggu ta sadarion. 5 minggu tanggal sia Januari tahun 2022. Sude parhalado HKBP Lubuk Baja Batam. Pasahaton mauliate tuhamuna aka amanami inanami dohot hahanggi pinaribut. Naro marminggu di bagasan sadarion. Lumobima tuhamu dongan sahapor siaon. Na odope parjolo sahali ro marminggu tuhuriaon. Guarni mingguta minggu paduahon dung Epipanias. Topik minggu Yesus anak ni debata. Na paduahon jadwal permingguan tanggal 16 Januari 2022 di pukul 7.00 WIB Baloi Center, Batam Center, Baloi Kolam Tolu, Bengkong Indah. Di pukul 00.00 WIB Tiban, Bengkong sekitarna, Kampung Nanas, Muara Takus. Di pukul 11.00 WIB Baloi Kolam Sektor 2, Seipanas, Blok Onom, Baloi Kolam Sektor Sada. Di pukul 15.00 WIB Nagoya, Batam Kota, Baloi Dipam, Perserahan Muka Kuning, Kapling Taman Baloi. Di pukul 10.00 WIB ibadah kontemporer. Nomor tolu dak dana nasorang. Nah di hari Jumat tanggal 7 Januari 2022 di basa-basaho tuhatta sadadak danak bahwa di keluarga Mai Rizki Malau Tubuni Inata Iska Boru Banjarnahor. Alamat RT 03 RW 16 Baloi Kolam Wik Baloi Kolam Sektor Tolu. Sehat do dak danaki nang natorasna. Nomor obat Tikting Marbagas, Tikting Parjolo. Naing Majalo masu Parbagasom ma Martin Laurence Sitorus ST anak ni Amata saudara Sitorus. Tubuni Inata Luciana Boru Sitio. Alamat Jalan Nanas nomor 30 Blok 2 Nagoya, Wik Nagoya. Ruas ni HKBP Batam Resort Batam. Dohot Orwana NS Elizabeth Royana Boru Panjaitan Escape Boru ni Amata Raples Panjaitan. Tubuh ni Inata D5 Boru Nababan. Alamat Jalan Pelatuk Dono Mulyo 10 Pak Romawi nomor 20 Sada Surabaya. Ruas ni HKBP Pogot Resort Surabaya Timur. Majalo masu Perbagasot di hari Sabtu tanggal 22 Januari 2022 di gereja HKBP Batam Resort Batam. Saya dipatulus Tuhat Tama Sakap Nasidai. Nomor 5 ruas Napida Naparjolo
mulai mingguta sadarion pidda sian huriat taum keluarga Benri Sitorus inatai sodang marito boru nababan rap dohot dua halak yanakon nasida Talia Nurepa Caroline Sitorus Aron Pahala Korolus Sitorus alamat klaster Puri Melati D nomor 22A Batam Center Wik Batam Center Pidda Huria tu HKBP Batam Center Resort Batam Center Napa duahon mulai mingguta sadarion pidda sian huriaton keluarga Justinus Situmeang inatai Naniek Suryana Boru Pajaitan alamat Jalan Laksamana Bintap Perumahan Rosdale Blok F nomor 4 Batam Center Wik Batam Center pidda huria tu HKBP Batam Center Resort Batam Center nomor 6 ruas Namar Sahid tatangnya koma ke ruas niuriata Namar Sahid nakpe dirawat di Jabu do di rumah sakit saya itu hatama namang aleon hama malum di Parsahiton tu ruas niuriata na di Bagasan Parsahiton nomor 7 Subangan napasahato subanga bunga altar di mingguta sadarion ima sian tim bunga seksi paropuan HKBP Batam mauliate ma di Nasida na pawaluhon ulang tahun Pangula naguktiki dohot sude parhalado pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan tu ruas ni huriata mamukka tanggal sia sahatu tanggal 15 Januari 22 dilehot tuhat magajang ni umur songoni nang hahipason na pasiahon tikting parhepengon saldo akhir pertanggal 8 Januari 2022 godangna 172 juta 752.764 rupiah songoni ma tikting na masa di huriata tuhat tama na mga raboti hita. Marende mahita muses yang bukwende nomor 200 sia ayat sada rodi ujungna naso nangauhut tapapungu pelean sada A sada B. Tuhan
damai ni debatana sumurung sian salut roha. Imana mangaramoti ate-ate do pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhna. Mauliati ma dihamuna amanami inanami nang naposo bulung pe. Nama dohoti parminggonon. Songoninang nahuhaholongi hami saluhuna. Nama dohoti marhite-hite live streaming. Ruas nihuria HKBP Batam. Manang ka ruas nihuria nahena holongan si solhot dok keluarga. Nadong didurun di Batamon. Toktong mahita diramoti Tuhan. Disude aka gulumit ning uluta. Sadarion oma arina pasiahon dihita. Dung bongot hita di bagasa tahun baru. Tahun na di bagasan pakirimon mardalan rap dohok Tuhani. Di tahun baru di 2022. Pos dorohata diramoti, didongani, jala di pasu-pasu Tuhani duhita. Diganuptiki. Di nasa pardalanan ni ngulutai. Ucaha homa dihita amang do inang hatan itu hatta. Barita nauli di minggu Epipanias. Na perjolo dung Epipanias. Imana tersurat di Evangelium Lukas bidu tolu. Mamuka mesan ayat 15. Satu ayat 17. Diuduti misal ayat 21. Dot ayat 22 songonom ma didok disi. Managam-nagam do bangsoi diripube di bagasan rohana taringot tu si Johannes atik beha Kristusi ibana gabe dialusi si Johannes mana sida saluhuna ahu do tutu madidihon hamu dohot aik alai na Roma nagumugu sianau nahurang tamado ahu makarhari talini sipatuna didihonon ni ido tuhamu to di parbadia dohot api di tangan nado purpuran payason nama pardegian na papungon nado emena tu sopona alai tutungon nado hurak kami tu api nasoramit top alai uju tardidi na toropi saluhuna gabi dohok ma Jesus tardidi jala di namartangiang ibana mukap ma langit jala bijur ma tod di parbadia tu atasna marupa songon darapati jala sama suara sian gijang songonon hodo anakku haholongani lomodo rohaku diho hodo anakku haholongani lomodo rohaku diho ido sahakna donga saha porosyaw di bagasan guarni tohata Yesus Kristus di bagasan tikina parpudion gudang do jolma na mencoba marhite logika marhite nalar nasida namar sura-sura taringot ise do Jesusi mereka menduga-duga dengan segala sesuatu ilmu pengetahuan mereka masing-masing mempertanyakan siapakah Yesus. Adong do siya tonga-tonga nasida na mga tusi na makaporseay jaladoho manang hita disi. Bilangan niya kana porsea
namana da ise do Jesus. Alai di benari tunggodang dope akan naso ulu majakon. Naso majalo gariada manulak. Dang tarjalo nasida Jesus. Gebe Tuhan. Taboto bidwi akan namasa di Sinuengon. Dan ini juga sudah terjadi dari abad kedua dahulu kala. Ada juga paham kelompok, yaitu kelompok aliran Gnostisisme. Sianhata Heber, Sianhata Gurik, Gnostik, nomor lapatan parbinotoan. Na patujuluh na kaparbinotoan na. Aka filsuf, aka bidat, naso majalo yang meragukan kemahakuasaan Allah di dalam karya Yesus Kristus. Mereka mengakui ada dua unsur. Yang pertama itu yang disebut dengan materi. Itulah tubuh manusia ini. Itulah dunia ini. Yang mana materi ini butuh makan, butuh minum. Tetapi di dalam materi tubuh manusia itu juga ada banyak dosa. Ada banyak pelanggaran. Dan yang satu lagi disebut dengan roh. Inilah kemahakuasaan Tuhan. Sehingga mereka sulit menerima kalau Allah datang ke tengah dunia ini menjadi manusia. Mengambil rupa manusia. Karena manusia bersifat materi. Penuh dengan dosa dan juga pelanggaran-pelanggaran. Inilah hal-hal yang terjadi dan banyak juga berlangsung sampai masa sekarang ini. Konsep trinitatis ini juga sulit untuk dipahami. Sehingga ada yang mengatakan Tuhan orang Kristen itu ada 3. Alania mang di minggu tasadarion dipakulingi hatan itu hatta dohita nama dok Yesus anak ni debata. Yesus adalah anak Allah. Asa salu nahi takanong persia di mana ulang be di bagasan haganggun ni roha. Jala asa hita salu na manada ibanada holan sebatas di bagasan panadaon na sekilas. Ala ikosa duhita nama kaporseai. Meyakini Yesus yang adalah Tuhan dan juga yang menuntun kita kepada sebuah kehidupan kekal bersama dengan Bapa di surga. Alani dung tajahana kitur pokon marmula du isian pakubasion ni si Johannes Padidi. Didok di jamita ho si Johannes Padidi do taringo tuhamu bau ni roha. Rikot bertobatan di tonga-tonga ni humaliang. Ijolma hati hai. Jala ternyata torop do halak na manangihon jamitanai. Banyak orang yang suka yang mendengarkan khotbahnya. Dan banyak juga orang yang memberikan dirinya untuk dibaptis sebagai tanda pertobatannya. Torop do halak na Roma nuku ni bana. Aduh, nanaing siulah honon nasida. Tidok di ayat sebelumnya rodo tuibana kasih jalobeo, rodo aka soldadu, jala didok si Johannes tu nasida, unang mabuat lubi, sian naung niaturhon, jala unang manusai, unang madobo halak.
ima jamitana. Ternyata Bapak Ibu Saudara-saudaraku yang terkasih, di tengah-tengah situasi yang demikian, banyak orang yang menjadi penasaran. Gabi marsura-sura nasida, manang managam-nagam didok nasi nakid disi, diripu Yesus ibana. Ainung nga saya terpai makana toropi taringo tu Mesias. Taringo tu Yesus tarpai mana sida. Diripu nasida do Yesus Mesias songon tokoh politis. Parwaso naguk kaguguon. Songon namasa di ida nasida. Nabuy paluahon nasida sian ragam ni aka partok tangan. Maradopun aka musuh dot alo nasida. Diri punasida ay Jesusido raon. Ay luar biasa jamitana. Tikos toho sudi. Dang dirina na dibaritahon. Alay harajaon ni debataro. Gudang dono yang namar husor akamang do akainang. Dang harajaon ni dibatabi na dibaritahon. Alay gabi dirina nama. Anggo si Yohanes Padidi daw. Dia tegas mengatakan tentang pertobatan bila mana ada orang yang penuh dengan kecurangan, dia mengatakan bertobatlah. Anggo waeng dangibe dia natabu tusi nama dia dujolma. Agudang jamita napagyok pinggol. Ngagudang ka parjamita dang barani bemenegor molo masa akan hurang denggan sotung doga belarian no namanangihon ibana. Anggo si Yohanes Padidi daw, dia mengatakan firman itu dengan benar. Alani diri puhala do imana Yesus o dorai bana nasaita lului. Allah didok mamang do inang di patikos si Yohanes Padidi do pikiran nasida. Sekali lagi Yohanes Pembaptis meluruskan pemikiran, paradigma, praduga mereka agar jangan ada satupun yang keliru. Dan dibuat ibana sangat pujian tu dirina sadiri. Aya dong do kesempatan hati hai. Laho membuat popularitas hasangapun ketenaran tu dirina sadiri untuk memperbanyak pengikut, memperbanyak followers, seperti yang kita lihat pada era digital, era YouTuber sekarang ini. Banyak orang berlomba-lomba bagaimana agar subscribe-nya banyak, bagaimana agar followernya banyak. Dengan segala cara dia coba, sekalipun yang disampaikan itu mungkin tidak semua benar, tetapi dia coba itu, dia pakai supaya menguntungkan dirinya. Dan kalau dia sudah terkenal, maka ada sesuatu yang membuat dia menjadi bangga, bahkan membuat dia menjadi bermegah diri. Tetapi Yohanes Pembaptis tidak demikian. Dan dibuat ibana kesempatan ini, ditadda ibana do dirina. Aina Roma nagumogo siya ibana. Nausangap siya ibana jala ido na di pahimay magunup jolma. Itu sebab Yohanes mengatakan di dalam Yohanes 3:30, ia harus semakin besar dan aku harus semakin kecil. Melalui pelayanannya, melalui pemberitaannya, Yohanes mau menuntun orang mengenal siapakah Tuhan yang sesungguhnya. Bukan kepada dirinya, bukan. Sampai dikatakan ibana patut lemgad dalam moru maangguau.
Dan disoluk ibana laho madiori daohot mabuat hasangapon tu dirina sadiri. Marasi ngamang do inang mulo tabering noengon ngasih pata gabelo mo seroha. Nunga gudang halak nanang mersiadu naing lam tibbo. Nunga gudang jolmana mersiadu naing lam sangap. Naing lam terhormat. Sudah banyak manusia pada saat ini yang menjadi gila hormat. Margulut. Tunatibbo sudi. Satabi. Mengorbankan halak pe. Ulu do jolma. Asal mama nakok. Songona hebat-hebana. Kalau dipuji mana sautik ucago dohubah. Mau lubereng siadu nangi. Saya sehirana iturum dobehina. Ay memang ido ina. Iturbang gaibana. Dang sabar. Saya neng mengeluli sangap tu dirina. Dang diperhatu tu ibana adong do pena tumibo. Namang lehon, napasato ni salu na tu dirina. Bapak ibu saudara-saudara yang terkasih, hati-hati kita semuanya. Ini juga tidak tertutup kepada para pelayan di tengah-tengah gereja. Mungkin sudah banyak juga para pelayan yang bukan lagi fokus kepada pelayanannya. Yang bukan lagi berfokus kepada firman Tuhan yang disampaikannya. Yang bukan lagi berfokus lahu paheon partodion ni ruasna. Tetapi berlomba-lomba untuk mencari besar. Gabe ubal gaibana. Siat Tuhani. Ketika dia ikut melayani di gereja, dia merasa itu adalah kehebatannya. Tidak lagi untuk memuliakan Tuhan. Sehingga ketika ada sesuatu hal yang disampaikan kepada dia menjadi tersulut hatinya. Tidak berterima. Gari ada olora binering maju. Buhadon nonganina. Las rohana moluhu masusa. Huriai. Ima alak. Na mangalului sangap. Na mangalului pujian tu dirina. Saat gereja itu sudah besar, dia berkata dan tampil, itu semua karena aku. Tetapi ketika gereja itu masih kecil, ketika gereja itu masih kesulitan dalam hal keuangan, ketika jemaatnya masih sedikit, ketika gerejanya mengalami persoalan dan juga polemik-polemik di dalamnya. Olo sipata sampai putar gerejai, jemaatnya terpecah-pecah. Dan dia tidak mengatakan, itu semua karena kegagalanku. Tapi dia malah memilih itu semua adalah karena kegagalan dia. Menyalahkan orang lain. Dia tidak mengingat itu. Wala dibering bah ngabelga au matusih. Ini aku utuslah aku, Oma Buti. Alemolo sosongonido, ini aku utuslah dia. Ina halak nasi dotok disuruh diutus, dan dirina. Jangan-jangan ini juga menjadi sebuah cerminan kepada seluruh para pelayan-pelayan Tuhan juga, agar jangan sampai ada yang mencuri kemuliaan Tuhan. Mari belajar seperti Yohanes Pembaptis dalam nas ini, di dalam kerendahan hati. Sebab Bapak Ibu saudara-saudaraku sekalian, jikalau kita sesama manusia sudah sulit untuk merendahkan hati kepada sesama manusia yang kita lihat, bagaimana lagi kita bisa merendahkan hati ke hadapan Tuhan? Sulit. Karena kita merasa Tuhan tidak kelihatan dan tidak ada yang tahu apakah saya benar-benar rendah hati kepada Tuhan.
Tetapi orang yang benar-benar rendah hati kepada Tuhan itu pasti akan tercermin melalui kehidupannya ketika dia bisa hidup di dalam kerendahan hati kepada sesama temannya manusia. Jangan-jangan juga sudah banyak orang yang demikian, memperhitungkan apa yang dia berikan kepada Tuhan dan kepada gereja. Ketika hidupnya mengalami kesulitan-kesulitan, lalu dia berkata, Tuhan kok begini, kan aku kemarin, kan aku bulan lalu, kan aku tahun yang lalu memberikan gini-gini ke gerejamu, kepada para pelayan-pelayanmu. Diperhitungkan ibanai. Jangan-jangan sudah ada juga orang-orang yang demikian, tidak lagi di dalam hati yang tulus dan kerendahan hati menyampaikan apa yang hendak diberikan kepada Tuhan. Banyak juga orang, dan saya lihat tidak ada di gereja ini, gabe outside ibana, dia jadi keluar dari kumpulan gereja itu, merdadi ay gumudang doon na hubay tu gereja, gumudang doon na hulew tu gereja, alay basa mola dong event tertentu dang audijo dang di patujolo aw. So tung donang songoni gudang akarwas ni Uria to. Maka kembali kita dikatakan, kalau kita sudah masuk ke dalam bait Allah, biarlah dia yang semakin tinggi dipermuliakan. Angguau dang adong. Wala masuk kita sa pitu ni gerejai, ngapitor har-har jala tanggal suri. Dang hubotu so jabataku, daku buatu son hamorauku, alay diriku nang rohaku doon hubuan manda poto tuhaku. Idu asa parminggo to so ono bentuk na hudulan na. Sebab kita mau memuliakan Tuhan. Amang do inang marhiti-hiti parngulon ni si Johannes Padidion, naing masahat nang tuhita ikon di bagasan serep ni roha mahita. Ikon di bagasan serep ni roha mahita. Ikon di bagasan nama katahon nama dok nasitong mahita. Alay na mandok na tohodo nasitong ipe ikon do di bagasan serep ni roha. Ay mandok nasitong pe mandok na tohope anggo so di bagasan haserepon ni roha bodo mabahin gabi matutung. Bui. Itu bisa membakar keadaan yang ada. Alanido dido si Johannes Padidi tu akan atoro pinakin. Au do tutu madidihon hamudo taik alaina roma nagumugus ya nau gari makar hari tali ni sipatuna hurang tamado au. Inilah bentuk kerendahan hati itu, membuka kasutnya, dia pun tidak layak. Didihonon ni mahamudo to di parbadia dot api saluat nari ditadaibana do dirina dangolo ibana membuat naso patut tu dirina. Dia tidak mengambil sedikit pun kemuliaan Allah untuk dirinya. Allah dipatuturu ibana do. Ini ajakan kepada kita semuanya, agar kita berlomba-lomba meneladaninya, hidup dalam kerendahan hati. Itu dikatakan Yesus. Di dalam Lukas 17 ayat 10, Yesus mengatakan demikian. Molodung di ulahamu saluhut ulam munai. Dok kamu ma naposo naso hasea doau. Itap ni ulau na patut do huula. Ini perkataan Yesus. Itap ni ulau na patut do pediula didok naposo naso hasea. Lam lobi sen na patut naso jadi hitam membuat hasangapon tu diri tersendiri. Oma.
berarti mulubui pepedita Joshua toga torok makubasi di huriaon songonon ikut tetap dohonon na hobar tuhatani Tuhani ala itap nina patuk dope itap nina patuk dope dang pitor borhak dope tusan tuluak nasadan nagudang disi sudi rupani aka ruas aka jol mana asing siam home na asing na susah porsiaon bah itap nina patuk dope dang sadia dope so tung do gabi adong halak na manengane ngahon menyombongkan dirinya. Dikatakan sekali lagi, kita ini hanya hamba. Kemuliaan itu hanya ada pada Yesus. Tidak si Yohanes musa di tanganna do purpuran, payason nama pardagianna papunganna do eme tu sopona, alai tu tungonna do hurak kami, tu api na soramitop. Inilah sebuah penyampaian Yohanes kepada orang-orang saat itu bahwa segala sesuatu itu adalah transparan dan jelas di hadapan Yesus sebab dia adalah Tuhan, Allah yang memilih, Allah yang tahu, Allah yang menyelidiki hati seseorang, yang tahu apakah yang baik, yang benar yang dia kerjakan. Dungin didok na kisah matikina duna tardidi Yesus didok ma ujuna tardidi gabe Roma gabe dohok ma Yesus tardidi atau ngaha do lapatani padidioni bahwa baptisan Yesus ini berarti bahwa dia Tuhan datang menjadi manusia ke tengah-tengah dunia ini, menyamakan dirinya dengan manusia. Dia menjadi serupa dengan kita. Hanya satu bedanya, Yesus tidak melakukan dosa. Ketika Yesus memberikan dirinya dibaptis, ini juga berarti bahwa Yesus telah rela mati. Sebab baptisan itu juga pertanda bahwa dia telah tertanam di dalam Yesus dan di dalam kematiannya. Jala diruna kidung tardidi Yesus muka malangit. Tersingkap semuanya, tidak ada lagi yang tersembunyi. Seperti nama minggu kita Epifanias, nama lapatan hapapatar, patar sudi, semakin nyata, langit terbuka, dan ada suara yang mengatakan inilah anak yang kukasihi, kepadanya lah aku berkenan. Maka bagi orang yang percaya, orang yang mengenal Yesus, orang yang menerima Yesus sebagai juru selamat, maka kepadanya dihantarkan suatu kehidupan, jalan yang baru yang terbuka di surga. Kehidupan kekal bersama-sama mereka. Mijur matod di parbadia tunasida. Alani hamu kamang doa kainang huria nahina halongan itu hatta Yesus. Adong do manang napiga nanaing pasahaton iturpoko tuhita. Parjulu padidioni baptisan yang ada di sini ini pertanda bahwa kita telah menjadi milik Yesus. Kita telah menjadi milik Yesus. Memang Yohanes Pembaptis membaptiskan beberapa orang saat itu, tetapi itu adalah baptisan dalam bentuk pertobatan. Tetapi dikatakan akan ada Roma ibana didihonon ni mahamu marhiti-hiti toddi nang dohot api lapatan na disi kita yang telah dibaptis ini menjadi milik Yesus. Kita telah menerima Yesus sebagai juru selamat dan hidup kita ini telah diisi dengan Roh Kudus. Maka bersukacitalah, jagalah kehidupan kita ini sebagai pribadi yang telah dihampiri oleh Yesus. Jagalah kehidupan kita ini sebagai pribadi yang telah disinari dan dituntun oleh Roh Kudus. Kepada kawan-kawan saya yang masih muda, saya terus mengatakan ini dan tidak pernah bosan. Banggalah menjadi orang Kristen. Jangan malu menjadi orang Kristen.
Jangan pernah meninggalkan kepercayaanmu. Unang alania kana asingi. Gawi ulu hamu mana dikon Kristusi. Sotung doa alani aka hagiot ni pardagingon. Alani hagiot narong di portibion. Gabi tadi kono muna Kristusi unang. Ase turus dohudok konon. Anga huadupi sada keluarga nasa itu matangis na tua-tua nai. Buasa situ matangis ibana. Alamarasing. Ay ditiki met denggad do dibuan anak kon itu gereja di didi. Gabe panean di harajau ni di Batamar hiti padidion na badiai. Alai dung magudang. Nga puli be. Nga asing dalan na. Nga asing hapur siyaon na. Mulai ate mahudok tuhurian adong di Batamon. Saliling kurang lebih satu nga tahun mahami dong merhubas di huriaon. Dang adong dope jupangau ruas ni huria na poso na hona ruh parmahanion manang pamitsangon ni huria. Alani naman na dikon hapor siyaon na. Ini sebuah apresiasi kepada jemaat ini. Tetapi juga ini tentu apresiasi kepada orang tuanya. Berarti orang tuanya juga betul-betul menasehati, mengingatkan, mendoakan anak-anaknya di dalam keluarga itu. Berbahagialah keluarga itu. Maka pertahankan itu. Sotung Jepang nasongonibe di tonga-tongani huriat tahun. Kita sudah menjadi milik Tuhan. Berbahagialah dengan menjadi milik Tuhan itu. Yang kedua, yang hendak disampaikan kepada kita adalah Yesus adalah hakim. Tugas kita bukan menghakimi orang lain. Yesus yang adalah Tuhan sebagai hakim, yang melihat seluruh seluk-beluk kehidupan kita. Dikatakan tadi di tanganna do purpuran, payason nama pardegianna. Di dalam bahasa Indonesia disebut dengan penampian. Tudoson sahalak nama miari boras. Dung sonari pedang taboto songod dia nama miari boras. Ngagodang noeng akar remaja na soitad dabe duri. Tangitad dabe. Ngagodang noeng akar suduk na poso na sodiboto be ayat. Tangiboto be. Ngagodang binong akaina-ina na modern na sa iboto be mamiari boras. Ay da kinata dito hornungayas. Nga jadi, nga di karung. Tinggal mga lupa na may jebu. Daido, hape kitarampila do na mamiarion. Bereng do simpeli. Aduri, tampi, di ba maboras itu si. Baru diayum mabuti. Dung diayat, dipiari ma. Atar songon na diduru ni pitu ni jebu don. Romo siya lugu. Dung dipiari buti torpuli ma adong naso hasea naso dinggan. Emedo nasolok di bagas. Manang narihi do. Manang nabatu do. Ay bahaya do moloso dipiari borasi. Sotung do satabi hatsi ngadulon. Alahona terbatu ibana. Ikut dipiari do hidup dinggan. Dipasiding do naroy, akamonis dipasiding do, dang salangan ni, alay na uline di paulima, di paupulik do dinggan, adong inganan na dinggan, ima. O magobaran ni parngulo ni, di tangan ni Tuhan ni do hita, di piar do hita, persoalan nanwaing, buhado, na pinapulik na dinggan do, manang nadipaduru na asingido. Angguhita do honota di bagasan hapor syauta. Nang di bagasan part hatutota. Nadinggani doaw. Na pinapulit ni Kristusi nadinggani doaw. Dang lapung nai. Dang rihi nai. Alay nadinggani do.
asa molo na dinggani do hita tajamotom ma rohat taipe hatat taipe unang marihit unang marbatu-batu artina di si saya makata hita tado manang hato dongata ale adong rihi na adong batu-batu na ujung na gabe mampain halan asing na mabigi gabe cek pinggola mola cek pinggola tawurupe hatsi rohana ala ni gudang karihi ni hatanai dang songoni betong aka hatana tarpasu-pasu ma hatana pala bokor roha dungi mula may bana las roha kuba tarpasu-pasu au pajupang do tibana na parpudi na patuluhon mangulu mahita di bagasan haserepon ni roha o matirota si Johannes Padidi nakin dang ibu ibana hasang apo ni alay di bagasan serep ni roha do di boto ibana do odo gurui jala Jesus pe dung pajupang do si Johannes Padidi dang di patutoru ibana dirina si Johannes bukan direndahkan tetapi dihargai dia sebagai pelayan Tuhan juga. Inilah kehidupan kita yang semakin sempurna Bapak Ibu Saudara-saudaraku. Hidup ini akan semakin indah, semakin bisa kita rasakan jikalau kita semua hidup di dalam kerendahan hati. Tahun ini gereja kita HKBP mencanangkan tahun kesehatian, rendah hati. Orang yang bisa rendah hati, orang yang bisa sehati adalah mereka yang mendekatkan dirinya kepada Yesus. Itulah Tuhan dan memberkati kita semuanya. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na badiai nong mamakulingi hami Yesus anak ni di bata hapor say hami marhite-hite ido dalan hanguluan sa liling-nililing na hapor si hami do nasa pabahenamu na pinatupam di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus gabi jonok mahami tuho gabi taruli mahami di haluaun las rohanami pos rohanami salile ngerap dohot hami nobal gasiani gabi panian hami di hanguluan na saliling-nililing na alani Tuhan asima roham luas mahami toktong tugu di bagasan haporsyon nami diho tung songod dia pe panggasa ni portibion natuk naing mangotapi haporsyon nami diho alay naing mahami toktong satia to dimima na manjagay hami luas mahami toktong mardalan rapdohoto nasota di konom muhami jala saliling di portibion hami naing maho ali Tuhan nagabi tujuan ni parngulom nami asa nasa pakuling nasa pabahenan nasa ulawon nasa pakubasyon nami do lan na asing tahe naing melaw pasangapon guarmo na badiyay pasu-pasu maruas ni huriam na dibagas joroon manang na dibagas na sidape dongani na dibagasan parsahiton asiroham pargugui pamalum na sida to karuas mo na marukil disudia ka situasi ni rumah tangga ng keluarga na sida di perekonomian na di parkerejuan na martiga-tiga di pasar nakarejo di dalan gabi sarana transportasi online petugas jasa parkir do lan asing tahe akan nehana holongam muno na sida akan na pinili muno na sida na hina lomohon ni roham na nilehom mo dito nga ni parngulon na dongani parguguy na sida disudia ka na masa homa nagabi dongan na sida mga dupi
Ulau nang parkerejon na sidai. Asa taruli pasu-pasu mana sida. Marhiti-hiti siyan ho. Mau liate madiho Tuhan. Saat diho mangulu nami. Marhiti Kristus Yesus martang yang kami tuho. Amin. Marid dia mangita los tapasah ma piliata. Jongjong meta salu. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni salut seleho-leho nadingkan
do nasa uli basa nama uli utus. Hupas sahat hami masian nani leho mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maroha nami marhiti hita todim. Asalam hutada hami gudang ni silehon leho mitu hami. Asalam girgir hami mandok mau liati tuho. Marhiti hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di Banua Gijang, say pinarbadi maguarmu, say rumah harajaumu, say sao malo menuruham di Banua tongon sona di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari, say sama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togi untuk pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de Batama ho. Di sodako Tuhan de Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de Batama buhina tuho. Jala di pasaur hon madamena tutodim. Oras madihita salhuna, selamat hari Minggu.